Croeso i Lyfrgell Dinbych. Galwch heibio i ddewis, casglu a dychwelyd llyfrau. Pan ddowch i'r llyfrgell, byddwn yn gofyn i chi wisgo masg a glân weithio'ch dwylo. Dychwelwch eich llyfrau yma. Os yw'n well gennych, mae croeso i chi ddewis eich llyfrau eich hun. Mae ein gwasanaeth archebu a chasglu ar gael o hyd os yw'n well gennych ofyn am lyfrau ymlaen llaw a byddwn yn ei paratoi i chi eu casglu. Cadwch bellter diogel oddi wrth gwsmeriaid eraill. Defnyddiwch ein peiriant hunan wasanaeth i fenthyg llyfrau, neu holwch aelod o staff. Mae ein tîm ar gael i helpu gyda gymoliadau llyfrau neu wasanaethau siop unalwad y gyngor. Mae sgriniau o amgylch y cwmteri ac mae staff yn gwisgo masgiau. Defnyddiwch y ciosg i dalu treth y cyngor a thaliadau eraill. Gallwch hefyd defnyddio ein cyfrifiaduron sydd pellter saff o'i gilydd ar gyfer mynediad i'r rhyngrwyd. Gallwch lun-gopïo ac argraffu yma. Mae ein gwasanaeth llyfrgell i'r cartref ar gael os na allwch ddod mewn. Edrychwn ymlaen i'ch croesawu yn fuan.